اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. Ya Allah, neupeujeuet kubu manyak nyoe sibagoe keubon syeuruga, bèk neupeujeuet Allah kubu ureueng nyoe daripada lubang apui nuraka. Nyang manyét-manyét geuh. Saboh teuk macam. Ji dua macam manyét. Macam saboh teuk. Beuklik-klik. Ha bajèe lom, ha dua lom, ha seupatu lom. Ujar manyét malaikat geutumbok. Duk, duk, duk. Geupeuduek, duk. Geupeuduek lam kubu. Meusiteng lé ureueng. Eh, jeuet peuduek Teungku Yusri ka geutanom. Ha. Nyang pertanyaan nyang minta pakai. Itu kan kecil bagi Allah. Puta urusan beliau. Geupeuduek. Kah ka maté keu malaikat. Ka maté lom. Ha, nyoe peue? Nyoe kuburan. Droen soe? Lôn. Ha, adeueb kah. Peulée nyang ureueng jih lam donya kah nyang paléng brat ulo-ulo kan. Watèe geutam han geubi main judi, ureueng-ureueng tam ka peukamén nyang kah kan. Teungoh göt meuratéb meugreb kah kacok-kacok gah honda nyang kah kan. Nyoe ka maté kah kan? Kheun lé malaikat. Nyoe pun cacah-cacah na reuncana keulawan. Nyan keuh watèe iklik manyét. Nyan keuh watèe nyan manyét iklik teungku. Ya Allah, neupuwoe lôn siat donya, siat mantong, siat mantong, ya Allah. Saya akan perbaiki yang salah, yang silap, yang khilaf, lôn tobat, ya Allah. Siat mantong, ya Allah. Langsung geudeungoe kalimat nyang baca lé malaikat. Apa kamu tidak pernah mendengar di dunia? Ketika gurumu menyampaikan lewat pengajian, lewat mimbar Jumat, lewat pengajian-pengajian, lewat mimbar dakwah, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Nyoe keuh manyét teungku nyang sabe-sabe dak jeuet kiamat segera didatangkan. Tapi nyang manyét pertama bunoe, lagèe nyan uroe bangkét terjadi seolah-olah ban geuéh mantong. Mudah-mudahan beujroh bak Allah mandum teuh. Hék that, mi ayah berbahagia. Uya, yah droen ayah lôn, bunda droen bunda lôn, meunyoe ka meuninggai. Nyan lagèe ureueng buhuk lam laôt, neutulông. Kiban cara neutulông, tatiek ban bèk majeueng meulangong. Doa neukirém. Mai peugah lawak nyoe han trok doa Teungku Yusri. Hai dak peutupat dasar. Engkau ka trok buleuen, teungoh mantong dawa dasar. Nyang han trok bèk kirém, peue teuma. Atau maté ureueng nyan lé takirém, han trok peugah. Tameudawa dasar, ureueng tanyoe sabé keudroe galak that mungken. Jameun keuh hana dawa-dawa di Aceh. Cit ban nyoe cukup gabuk teumasuk bak meuseujid Oman di mana Aceh. Malèe deungon gob. Igob hana gob baroe. Ureueng nyang barô na beuet BO ulama-ulama salah. Ayo pike lôn. Sakét utak. Lheueh buet bak YouTube lhèe malam, malam keupeuet laju jeuet ulama. Deh. Hana yum gurèe-gurèe meutuah, hana yum bak awaknyan. Hana yum. Ngon hék po geubaca kitab, hana yum bak awaknyan. Itu nyang maleh teupat, pakon teupat, hana teuh bi alasan. Pakon jeuet wée kuyeng, hana teuh peugah trok singoh. Teumasok ureueng peugah. Pakon jeuet wée meunan kuyeng. Peugah kuyeng keunoe, hana teuh peugah. Kiban cara dia peuhina ulama, astagfirullahaladzim. Nyan bukan? Nyoe keuh nyoe punca karu. Nyang keujeuet galak that gob mi karu ureueng Islam. Lôn ajak persatuan, mari kita bersahabat. Yang tidak jelas, perjelaskan. Bak soe tapeujeulaih? Bak ureueng alim. Bak ahli ilmu. Soe yue meunan? Allah nyang yue. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanya kamu kepada ahli zikir. Siapa ahli zikir? Ahli ilmu. Siapa ahli ilmu? Ulama. Pajan tatanyong, "In kuntum la ta'lamun." Ketika anda tahu benar, sadar, tathèe droe teuh dalam peukara nyan, tanyong hana muphom, tanyong bak gurèe. Bèk tayang paké dua. Bèk meucab that tanyong. Ukoh lidah teuh. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang berbahagia, bacut teuk mi. Ha? Ka bangkét manoe, ka bangkét. Ada peugah ju bangkét deh. Nyan ada peugah bangkét, bajak bi ya. Ka bangkét. Rasulullah phon bangkét. Nabi meutuah. Lahé dudoe bangkét awai. Lahé dudoe bangkét awai. Soe-soe geubangkét? Nabi Muhammad. Soe lom? Dua droe nyang iréng Nabi. Abu Bakar Siddiq, Umar ibn Khattab. Nyang mandua ureuëng nyang tamong syeuruga hana peuriksa singoh uroe dudoe. Padum droe nyang hana peuriksa? 10. Leubeh kureueng 10. Terutama Khulafaur Rasyidin. Nyang hana peuriksa, bebas tes lam syeuruga juga. Kana SK, teurimong SK tampat gabuk dulu. Ya kan? Ha, jadi, soe geutanyong phon lé Nabi Muhammad, "Umat lôn pat, ya Allah?" Nyan meunan tuah. Nyoe kalon. Na, peureulée lôn tanyong mandum. Na meuri adeueb neuhék neuh uroe nyoe mi sampoe malam nyoe neuduek inoe siat untuk taingat keu Nabi. Na meuri? Ha. Nyan geutanyong Nabi. Khadijah paleng geusayang lé Nabi. Gota jai rot ie mata Nabi keu Khadijah. Keu Khadijah. Pakon? Dudoe Khadijah meutuah sampoe tinggai saboh bajée meutampai 80 lhée pat. Nyan ureuëng kaya raya di kota Makkah. Ubena kekayaan di kota Makkah, kalau ditotal semuanya, 2/3 jumlah harta yang beredar itu milik Khadijah. Ho geumé keu peujuangan mandum-mandum. Mandum keu peujuangan. Ureuëng gampông hana bajée geujok bajée, ureuëng gampông deuk geubi makanan. Dudoe di meureubagai gasien, makanan hana kayém lé geupajoh, enteuk geubi susu keu Fatimah nyang mantong manyak, darah iteubiet. Kon susu iteubiet. Kon susu iteubiet mi, darah iteubiet karena tidak ada makanan. Paleng sayang Nabi Khadijah. Mubiu hana meunyeusal geumeunikah Nabi Muhammad até meureubahagia. Tapi maksud lôn keuneuk peugah malam nyoe, dumnan hebat Khadijah. Yang beliau tanyakan begitu bangkit adalah, "Umat lôn pat, ya Allah?" Umat geutanyoe. Nyang geujeuet bèk seugan-seugan lé seumayang, "Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim." Supaya singoh uroe dudoe beugeuzin lé Allah beumeurumpok ngieng wajah Nabi nyang mulia. Kon reutak geutanyoe, nabi-nabi laén galak jak ngieng Nabi Muhammad teungoh. Nabi laén. Pat lé Muhammad, lé toh lé Muhammad nyan. Galak, peue lam geutanyoe? Keu reutak geutanyoe, cukôp tari, ganteng that Nabi Muhammad. Akai luar biasa geuh. Ya. Jadi, kemudian meugeuduk lé Nabi. Geusujud di bibir aras, geusujud. Pakon Muhammad, "Ya Allah, lôn lakée lôn gadée bak droeneuh hai Po. Neubi, ya Allah, umat lôn nyang jak bak titian siratal mustaqim beuseulamat hai Po." Nyan keuh. Na geuurôh Khadijah, Aisyah, Saudah, Fatimah, Ali, Hasan, Husein, watée geubangkét, umat ilée geuurôh. Neupeuseulamat umat lôn nyang jak bak tutoe, ya Allah. Nyang keujeuet na dasar ureuëng awai geukheun Teungku, nyang bèk neupike hana dasar ureuëng tuha awai. Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi haloh lagi tajam. Neumeudoa, oh Nabi, bèk meusireut tapak gaki. Memang geupeugah lé Allah watée, "Muhammad, kamu tunggu mereka di sana, Muhammad." Geuduek bak ulée tutoe preh. Watée kalon lé Nabi rhot lé saboh geuklik, ya Allah, luar biasa klik Rasulullah. Tena umat nyang rhot lam neuraka. Kemudian doa lom, "Ya Allah, umat lôn nyang na iman sebesar boh kurma, neupeuteubiet, ya Allah." Nyan teuka meureubiet thon beutôi. Ya Allah, umat lôn nyang na iman ubé biji sawi, ya Allah, neupeuteubiet. Umat lôn nyang na iman sebesar zarah, sebesar bakteri, keluarkanlah, ya Allah, mereka dari neraka-Mu. Terakhir doa Nabi Teungku, nyang biet-biet sayang that keu umat. Ya Allah, ateueh nan umat lôn, walaupun hana pernah iteumé ibadat, tapi na teuingat keu droe sigoe-goe, neupeuteubiet cit, ya Allah. Trok bak keunan geuteumé pike. Maka na ureuëng lam gampông nan nanggroe Teungku hana bak droe, na bak teumpat laén. Keu Allah teuingat. Mantong peuleumah geuran Teungku neugeura na, la ilaha illallah. Subhanallah. Kiban keuadaan di pasai lawét nyoe Teungku na jak. Allah, hana rezeki. Tidak pekat seumayang, bu maté ma kan. Tapi teuingat dia, nyang kheun Allah sigoe-goe. Allah sigoe-goe. Nyan-nyan pih geupeudeuh. Maka watée nyan Nabi geulakée idin geutamong lam neuraka. Nyan keuh jeuet dasar, nyan dasar jih. Mampai teubiet lagu syair. Keuapui. meunan lagu nyan irama jameun watée teubiet. Nyang keujah jak ubah ma meuhi jameun. Nabi Muhammad umat neumita, Nabi neutamong dalam apui hu, neutamong laju neutakot hana. Nabi neutamong dalam apui hu, neutamong laju neutakot hana. Geutamong Nabi lam apui. Man kiban apui Teungku Yusri, iplueng isée. Pakon isée? Iteupeue lé apui, meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, jih that. Han geupeujeuet, hana geupeujeuet lé Allah. Tahu diri lah, pandai berterima kasih. Tanyoe sagai manusia dum ladôm ulo-ulo. Apui iteupeue. Iplueng hai pajoh, hareuem ipajoh. Apui ban meugeudong-geudong Nabi diplueng. Beurangkat. Apui-apui laén nyang beudapat sagoe jeuet, gadeng pulé ka meusasak keunoe meunulée. Muhammad kau dalam. Hah? Muhammad kau dalam. Puput. Ho? Ikheun lé apui, "Muhammad! Oh Muhammad, tateubiet jinoe, hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia. Hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia." Ikheun lé apui, "Hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia." Hana peurumoh Nabi. Kalon umat geuklik Rasulullah, kalon nyang putéh ka itam, nyang itam hana payah meudateng. Geucok, geucok, geupiléh, geupiléh, lé kafé, "Soe lé nyan? Soe lé nyan? Soe lé nyan? Hebat that goe jih, lam apui jak. Watée trok jih gadôh apui, trok tanyoe hana meunan apui ka trok." Hai, nyang keu nyan Muhammad, nyang ka cukôp ganteng ureuëng. Nyang keu nyan nyang talét-lét lé tanyoe, tateunak lé tanyoe, tahina lé tanyoe, tarôm ngon batée lé tanyoe. Adak tapatéh haba jih lé jih, walaupun geutot ka na peuteungoh lagée ka bantu, tanyoe hana bantu. Gadoh dak patéh-patéh haba nyoe, itu nyoe ada pula. Ikeu dah pula nyang ka reuek keu kèe. Peucika deungon patéh haba kah jameun. Apa tak betul? Abu Jahal pih na. Bukannya keu Abu Lahab nyang ka peudaleh keudroe kan? Memang lôn peugah ureuëng jih, ka nyoe, ka nyoe nyan kuakui. Maka peue ka patéh berarti droe pih ngon. Keupeue ka patéh haba lôn? Meunyeusal mereka semuanya. Allah paléng beungéh keu Abu Lahab, beungéh that. Lam Quran jih nyoe. Nyang keujeuet ureuëng sentuh Nabi teungku langsong beungéh Allah. Nyang keujeuet geukheun lé Nabi lam hadis, "Man ata'ani faqad ata Allah, wa man asani faqad asa Allah." Soe patéh lôn, artinya ka ipatéh kepada Allah. Nyang maksiat keu lôn, jih ka imaksiat kepada Allah. Watée Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geudakwah sampaikan kebenaran agama, dikeue Abu Lahab deungon beusapa ureuëng, ikheun lé Abu Lahab, "Cilaka gata Muhammad." Langsong beungéh Allah Taala, geucap cilaka Abu Lahab. Hana mayang-mayang Nabi Muhammad keugaséh Allah. Nyang lôn peugah, akhé-akhé masa ramé ureuëng peuhina Nabi, ramé jeuet keu engkau. Beungéh keu Allah, hana peugah donya nyoe nunggu meunyoe keu Nabi Muhammad, hana peugah. Jadi watée nyang geusapa, geusapa mandum nunggu kan, ka geusapa, ka man mandum. Meunyoe nyang krak-krak nyan, trok bak ayat hantom ibadat ka geupeuteubiet, berarti ka meuribée thon geuteuk nyan, ka man nyan. Baru teungku dua tamong lam syeuruga, kali geupeumanoe, ka gleh, ka seugar, tamong lam syeuruga mandum. Watée ka trok lam syeuruga, na watée jadwal tertentu, uroe pulan na jadwal aneuk meurumpok ngon mak lam syeuruga, meunyoe mak pih ka lam syeuruga. Na jadwal murid meurumpok ngon gurée, na jadwal ubena umat-umat meurumpok ngon nabi maséng-maséng, na jadwal ubena nabi-nabi meurumpok ngon Nabi Muhammad. Hai that Rasulullah. Hana buet sapeue lé lam syeuruga. Hana ateueh pulot di uroe nyoe. Dari RBT hana lé, cang-cang bawang hana lé, panggang kot hana lé. Ya pilih-pilih bloe kuah hana lé. Nyan beudak-beudak rumoh gob hana lé. Giléng-giléng mi hana lé. Tutoe ék bak binéh jalan hana lé. Nyan keuh kheun udeb, nyan keuh udeb nyoe. Nyoe peue udeb, udeb mantong na maté, udeb idéh hana lé maté. Maté na batas teungku singoh lam syeuruga, wallahu a'lam bissawab. Nyan hana teupeue. Tapi yang jelas perlu dipahami bahwa kekal makhluk tetap beda dengan kekal Allah. Karena kekal makhluk itu namanya baqiyun idhafi. Sedangkan kekal Allah baqiyun hakiki. Kekal makhluk, kekal sandaran. Artinya, kekal sandaran nyang geupeusadeue bak kekal Allah Subhanahu wa Taala. Wujud geutanyoe wujud idhafi. Pakon wujud geutanyoe? Karena adanya wujud Allah Subhanahu wa Taala. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Lôn tanyong teukrek malam nyoe, bak YouTube ipeugah lawak nyan. Peugah lawak nyan Tuhan di langét, keudroe ateueh aras, geupreh-preh kiamat. Lôn tanyong baru ibu dijawab. Tuhan nyang di langét. Baik, ibu, bu, Tuhan nyang di langét? Kon. Pak Cik? Pak Jambres? Pak Tuhan? Pak Tuhan? Kiban cara tapeugah bak aneuk, meusti tanyoe hanjeuet. Nyang keujeuet wajéb peurunoe keu aneuk dan keu inong lé phon nyang ka meukawen. Peurunoe keu inong beujeuet tauhid. Peurunoe aneuk beujeuet tauhid, kon keu malém. Nyan inan beda seupôt desya. Aneuk SD ka jak sikula. Masa ilai taleupah, paki. Nyang keujeuet lhèe boh wajéb ileumèe, wajéb ainiyah. Tidak boleh tidak. Pertama, ileumèe tauhid, mangat sah iman, ileumèe tasawuf, mangat seulamat pahala ibadah, mangat gèt até, bèk brok, dengki, khianat, iri, hasut, dendam dan sebagainya. Bèk rugoe, rugoe taibadat, arang habis beusi binasa. Nyang keulhèe ileumèe fikah. Tidak boleh tidak. Nyoe komputer ilawan pet mata tamai. Trok malam nyoe Allah golom empat. Paki. Geukheun lé ulama, meunyoe hana ileumèe tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Meunyoe hana ileumèe tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Meunyoe hana ileumèe tauhid, salah marit jeuet keu kafé. Meunyoe hana ileumèe fikah, taibadah salah sabe. Meunoe bu, beu mantong. Yôh gohlom na alam nyoe. Yôh gohlom na alam nyoe, nyang kheun alam nyoe, nyang kheun Allah. Yôh gohlom na Allah nyoe, yôh gohlom na alam nyoe mandum, Allah ka na. Ka jeulaih? Yôh gohlom na alam, Allah ka na. Meunyoe meunan, alam gohlom na Allah ka na. Sini seumiké 5 minèt teupeu, kiban putra ituléh lé ulèe, lôn neujak ié dah. Alam gohlom na Allah ka na. Teuntèe saja sabe keudroe-droe teuh uroe teuntèe. Pat geuduek lé? Pat geuduek? Nyan keu dali, nyan keu bukti Allah hana peureulèe keu teumpat. Bilai bu, nyoe lôn ka lôn dong lam mimbar nyoe. Nyoe lôn ka lôn dong lam mimbar nyoe. Jeuet idong ureueng laén bak lôn dong? Jeuet, han jeuet. Peue maknanya? Maknanya, saya mengambil tempat. Tidak untuk Allah. Allah hana peureulèe teumpat. Nyang ka neuduek droeneuh na, jeuet duek lé gob. Droeneuh mengambil tempat, Allah tidak. Nyan wajéb beuna lam iktikeuet. Mangat sah iman, mangat tueng ibadah. Nyang keujeuet meunoe jak beuet wajéb, malém hana wajéb. Nyang keujeuet walaupun ha-ha bah, neujak u balèe lah. Ha-ha keudéh tuléh pahala ha. Nah, ureueng syiek bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Terakhir, Ibu, ka geugiring mandum lam syeuruga, ka geugiring. Putai keu lé ureueng, "Subhanallah." Ha. Nanti nyan tateumé kheun, neumeudoa, apa? Neumeudoa, bu meuteumé kheun ata nyan singoh. Artinya apa? Meunyoe meuteumé kheun ata nyan, jeuet insya Allah tanyoe jeuet ka soe syeuruga. Mama hana, meunyoe hana teurimong keudéh, pane takheun deh. Subhanallah. Pakon keu subhanallah? Kata subhanallah biasanya dipakai, digunakan apabila sesuatu yang di depan besar, agung, utama, luar biasa. Maka kheun, "Subhanallah." Pakon jeuet meunan? Ban tangieng bak kayèe, umpama. Bak kayèe, ukheue watèe pucôk uyueb, nyan ho daya. Ukheue watèe pucôk uyueb, iba meunan kheun subhanallah, puji dikeuneuk kheun. Na ilok meunan, bak kayèe watèe, ukheue watèe. Hana. Meunyoe neukalon ureueng dudoe bak kayèe dari meuh, pasti ôn dari perak. Meunyoe neukalon bak dari perak, pasti daunnya dari emas. Nyan, kiban bèk dikheun subhanallah. Beuka, na boh bak kayèe Teungku Yusri. Duh. Keu lagèe boh kayèe jinoe. Mungkin nama bisa jadi sama, kan? Wa fakihatin katsiratin la maqtu'atin wa la mamnu'ah. Kôb jai bak kayèe, boh kayèe dum nunggu. La maqtu'ah. Hana putôh-putôh boh kayèe. Wa la mamnu'ah, dan tidak dilarang. Soalnya pokok kôb jai boh kayèe, Bu. Ban tapot, makna la maqtu'ah, meunoe. Maksud tapot boh giri. Lé tapot iteubiet lom lagèe sot. Lagèe nyan tapot, lagèe nyan iteubiet lom, lagèe sot, ubé sot lom. Inan laju kon 6 buleuen preh-preh. Inoe laju iteubiet. Entah nyang meureun, sidroe na boh amplam di rumoh. Lagèe nyan neupot, iteubiet lom lagèe sot. Neujép pajoh. Neujép pajoh. Ha? Payah telepon bapak keuchik. Pak keuchik, gawat that, boh giri lôn atau boh amplam di rumoh. Pakon? Lagèe nyan kupot, lagèe nyan iteubiet lom. Engkon-engkon. Ya pot droe na. Muda keuchik ya pot, tarék boh giri saboh. Sok tarék. Iteubiet lom lagèe sot, ubé sot lom. Geukheun lé pak keuchik, "Kèe kau." Hana jadang lé. Geupeuingat lom, "Nyan bèk kapajoh-pajoh, maté kamoe lu." Nyang keujeuet han geupeuduek i donya teuh lagèe-lagèe nyan aneh. Nyang keujeuet kheun subhanallah lé ureueng uroe dudoe. Nyan antara laén, golé eu pula laén. Ikheun subhanallah, ikheun indahnya syurga, ranjang-ranjang dari emas perak, ya Allah. Dari yakut, permata hijau. Peue nyang lam nyan? Nyang keujeuet han geubilet donya. Han geubi tukang akhirat. Kalon krueng, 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 subhanallah, aku pakai krueng dua. Iya, krueng arak, tuak, susu, madu. Nyang keujeuet bèk that neujeuhak ata nyang lam donya. Hana meurumpok teupeu deh. Ide original, asli memang. Mubruk siôn talewat. Nong kalon lôn meulam krueng Singapura nyan hai teumé lewat. Iya, beureuguem-beureuguem siôn. Tapi sering iboh. Nyang krueng tanyoe nyan sok lewat Softtek. Likot nyan lewat Rumpo. Janjian ka pampers animé saboh-saboh raga. Itu nyang lôn pernah sigohlom kumawe peungeut lé, peungeut lé nyong. Uma geuhandak sok, rupanya meukarang Softtek. Keunan iboh, bak kawé iboh. Pampers animé bak kawé iboh. Meukeun takoh kawé-kawé. Kuto dia jaroe. Hana kesadaran dia, kan? Ideh singoh mandum nu, ié madu, ié susu. Lam syurga, kon dongeng nyan jeuet teueng bak gurèe lôn singoh. Kon dongeng nyan. Nikmat watèe jih. Nikmat lazat, suntok sabe mangat rasa. Sabe-sabe mangat, sabe-sabe nikmat, sabe-sabe mangat rasa. Ndak ada bosan-bosan. Hana ureueng kheun meusigoe, "Hai, taduek lé lam syurga nyang bosan, ndak na tajak ureueng." Hai jeuet kheun. Ha, memang harôh kheun, kiban jak kheun dum nan mangat. Oh, takheun hana mangat lé inoe. Hom jak, jak tabah teuk deh, neuraka. Jak duek deh, deh, nyang mana? Ideh dua boh ke tempat, hana tempat lé. Keu lam syurga, lam neuraka. Ka, kemudian, hana geularang, soe na po-po pajoh bebe. Kemudian ureueng inong lam syurga cubang, nyoe berita gembira lah kepada ureueng-ureueng agam. Sidroe ureueng agam geubi dara barô 70 droe. Nyoe bèk gabuek-gabuek that donya. Ideh dara barô hana reuteuem saboh. Hana reuteuem saboh. Mamandum original, mamandum cantik, beautiful. Ureueng agam mamandum handsome, ganteng. Lagak mandum. Na tuha ureueng keuh? Hana, mandum muda. Ureueng tuha hana lam syurga. Artinya mandum ka muda. Umu di miyueb 40, di ateueh 30. Nyang keudua, remaja ting-ting. Sabe, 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 nyang keu nyan bèk tatuka, deungon bèk neutuka ngon donya. Bèk. Ureueng istri-istri yang cantik, yang suci. Wa azwajum mutahharah. Istri-istri perempuan yang suci. Peue makna suci ureueng inong singoh di akhirat? Ureueng inong lam syurga singoh hana lé menstruation, hana menstruasi. Haid hana lé. Nyoe hana peue geulie, bèk malèe neudeungoe ibu kon cit tajoroe. Ureueng inong lam syurga singoh hana lé menstruasi, hana haid lé. Sabab meunyoe na haid kuto syurga, hanjeuet kuto syurga. Mai kuto, kuto lah meunyoe na. Man dah pakai Softtek, man soe buka ini. Soe buka Softtek lam syurga. Beuke dong pun na keudè Indomaret deh. Hana lé. Buka, na sakét-sakét, hana. Na dibi, hana lé. Yang dimakan, yang diminum, biasalah. Allah kuasa that, Teungku. Itu yang tapikir nyang ka jeuet itu, nyang laén kok hana dipikir tu. Hana ka tahu kan? Ya kan? Nyan guda na guda-guda singoh geujok keupada ureueng-ureueng derajat manyang geujok lé Allah Subhanahu Wa Taala, geujok guda lam syurga untuk berjalan-jalan dalam syurga. Kuda-kuda cantik yang hebat. Ék tan, iék tan kuda nyan. Ma meunyoe itu ék kuda lam syurga, meuteuseu lé kuda, ka kutok lam syurga lah. Nyang kön-kön. Ya kan? Na toilet? Ndak perlu. Meunyoe na toilet, berarti na ureueng toilet. Meunyoe na ureueng toilet, berarti sigaga toilet peunoh. Meunyoe peunoh pakai tinja. Beuna moto. Meunyoe na moto, ka peureulèe meusén. Peureulèe meusén, beuna oli, gantoe habéh meulaboh tu. Nyang kön-kön. Makanya ureueng teupiké nyan deungon dikeu nyan piké, "Subhanallah. Subhanallah." Peureulèe lôn tanyong teuklèe. Syeuruga na peue hana? Ha, kadang pian meusyeuruga, mana penting meukuboh ya, apa dah peugah. Demikian neuraka deungoe. Galak keu boh drien, boh drien na, tapi dia pajoh apui. Ma galak that lôn keu boh apel, teuka ju boh apel nunggu dari apui geujok lé Allah. Pajoh. Nyang keunyan. Maka terakhir atau berbagai bahasa-bahasa lam syurga nyang bahasa indah that. Hana lé ureueng teumeunak idéh. Hana lé ureueng jak jarot gob. Hana lé ureueng fitnah, adu domba, udah, sudah tidak ada. Mamandum sabe-sabe nyan keu udép lam syurga. Bidadari cantik-cantik, singoh lam syurga, geuleumah lé Allah, MMN, bak lereng Gunong Uhud. Kok Gunong Uhud? Karena Gunong Uhud uroe dudoe tamong lam syurga lé Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kemudian semua manusia mengucapkan, "Subhanallah, wa tahiyyatuhum fiha salam." Dan tegur sapa geutanyoe singoh, ucapan salam sagai nunggu hana kata-kata, "Halo, ho paja, nyoe hana." "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Hana. Nyan bahasa geutanyoe dan singoh bahasa dalam syurga, "Assalamualaikum." Hana. Akhirnya, semua manusia, "Ya Allah, neubi kamoe mandum bijak asoe syurga droeneuh." Mamandum manusia singoh kheun syukur kepada Allah Taala, mengucapkan alhamdulillah rabbil alamin. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillah rabbil alamin. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahul azim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha.